iti damag iti lokalidad at iti discretion iti private establishment iti patungpal da nga panangisot ti face shield kadag iti kliyente sigod iti Office of Public Safety. Ilalawag da nga dati discretion ti may sa privado establishmento di patungpal da iti palagarama ti facial kadag iti kliyente da iti syudad ti San Fernando La Union. Kinuna ni Virgilio Pascua Jr. nga maton iti OPS nga numan pa imbilin ni Pangulo Rodrigo Duterte nga mandatory iti palagisuot ti face shield kadag iti lugar kada ti sidong ti alert level 1, 2, and 3 kaya nadama ti pagrubangan dagiti private establishment amang ipatungpal ti bukod nga paganurutan. Siguro kay Pascua nga naawa na iti when mawatan dati ti establishmento kay patumpal ti palagisuot ti face shield gapo ti taragagin da kasalwada ti bukod nga salunat kontra ti COVID-19. Ngayon para ito opisyal, masasaysaya at lata, iti palagarama ti face shield kadag iti lugar, kadupudop iti tattao. Na si siya at no, agusar tayo lata iti face shield nga adamat kan iti naibabada nga rod nga kasing information nga no alert level 1 or 2 or 3 nga haan nga mandatory iti agsuot ti face shield. Nga adamat kadag iti private individuals nga agating tayo option tayo no ang suot tayo iti face shield oray no mapantayo iti public places. Nga masisya matlata oray no da iti inbagatan nga haan nga mandatory agsuot tayo lata ti face shield for protection matlaeng lalo no kumanag tayo kadag iti public places kagaya ti malls, churches, markets, etc. Kan nakatabil mat siguro ija nga depende dagay establishment no implement dalat dagay pinagsuot iti face shield.